Fishing, Bibiano? A, B. Unsa in English sa eye, sa mata? Sa English sa mata? Unsa in English sa ilong? Unsa man in English sa kuan, sa buhok? Oh, very good. Unsa in English sa kamot? In English sa kamot? Very good. Hands. Unsa man in English sa kuan? Sa imong dalunggan? Ears. Very good. Unsa in English sa tiil? Oh, feet. Very good. What about kuan? In English sa dila? Dila. Unsa in English ana? Oh, tongue. Very good. Then unsa in English sa liog? Neck. Very good. Where is your forehead? Asa ang forehead ni Bibi Andrew? Forehead. Oh, very good. Ang cheek. Ears. Kana ang cheek. Cheek, daro. Na, cheek, daro. Ama nang imong kuan chin. Kana, very good. Asa ang imong underarm? Armpit. Oh, very good. Armpit. Asa man ang imong kuan, imong teeth? Okay.